New York i̱ ci liŋ lɛlɛ. Ala ko̱r na man nyaal mi lo̱k cä nyaatdɛ. Cäŋ ca ɣɔk ci million yak nööŋ. Kuën ɛmɛ ciɛ kuën la wɛr dɛkɛ. Tɔ̱mɛ ji̱n man nyaal. Bi duɔ̱ɔ̱r biɛ lar, nhökdu biɛ lar. Mi ci nhɔk kɛ mi ci nyaatdɛ jɛ nööŋ ɛ cäŋ dɛɛrɛ. Biɛ lar. Ji̱n yɔ tiɛm mi tɔt mi kuäärä di lɔr yɔ. Ɛ wiɛ wɛr mi jɛ yɛr thil riɛk. Tiɛm mi tɔt mi di mat yɔ. Mi cä liŋ. Cɛn ɛ thi̱n gua̱th lat rɔ thi̱n. Tiɛm mi ci nyaat juɔk ɛ lat nu. Cieŋ gɔw ruëc ci ma ɣöö i̱ cɛ i̱ jakä ɣöö bia cieŋ mi thuɔ̱k. Yi mɛn diaal tekɛ cäŋ dɛɛr. Tiɛm mi cɛ lat mi di̱i̱t mi cɛ lat. Yes, tiɛm mi cɛ lat. A tiɛm mi ji̱. Cɛ wä lɔcdu. Ɛmɛ cä ni mi lat ɛmɛ. Yes, cɛ jal kɛ rɛy juri. Nɔnɔ mi tim nam mi tɔt thi̱n. Aleluya. Kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ la ilɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛn an ce̱t ɛma Nyajuɔk kär ma Nyajuɔk. Nyajuɔk gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy dhuaar ɛmɛ. Gat ɛ jiak mi la lak ɛ i̱ gat mi pek. Ɛ jɛn jiak ɛ man cɔɔn ɛ kɔ diaal, ɛ jɛn gat ɛ jiak kä gua̱n thilɛ ni kuac ka̱a̱ŋ. Nyajuɔk ɛ gat mi gɔaa mi ti kɛ discipline ɛlɔ̱ŋ, mëë ta̱a̱ jɛ ja̱l dɔɔr ɛ gat ti̱i̱ rɛ̈ni. Gaat ma tek kä kuac. Mëë ja̱r ëë duaar mɔ Nyajuɔk cɛ cop kɛ mal kɛ gaat tɔ̱. Ŋuɔ̱t a cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kuɔ jɛn gat mi tɔt kɛ gaat mandiɛn. Duɔth wä lɛ mi kä gua̱ndiɛn cɛ dueer. Very good. Jɛ mi kɛn ɛ ŋa̱c kɛ dueer gua̱n jiääk mi. Nyajuɔk cɛ Kuoth ɛ go̱o̱r rɛy duel Kuɔth ɛmɛ. Amen. Nyajuɔk pith ɛ Seven Day ni mëë gat mi tɔt. Ni nɛnɛ. Kɔn diaal ti nɛ Kuɔth ɛ kɔn diaal. Kuɔth Nyajuɔk ɛ jiɛɛn cɛ bi rɛy duel Kuɔth Seven Day gua̱a̱mɛ ca pi̱th kɛ yiëë. Kɛ kuay kɛ. Nyajuɔk. Wä wä nhiam kuɛ jɛ thɔr mɛ bɛ dɔŋ thi̱n. Amen. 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 Thank you. Jɛn ɛn jɔak. Nyajuɔk ɛ gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca kuäär ɛ gat gua̱n lendɛ. Kɔ ji̱ thia̱a̱c cakɛ ji̱ thɔc diaal kɛ gat gua̱n lendɛ. Amen. Cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kuäär ni ciɛ manädɛ. Okay. Jɛ ɣöö ji̱ dämaar ka cut kɛ nyaar ni Nyajuɔk cɛ kɛ thɔk. Wä kɛ ji̱ kɛ nɔŋ ŋut. Kɛ rum gɔɔydɛ man nyaar kɛ lo̱k kɛ dɔ̱ŋ kä ti kui̱ nyaar ɛ gua̱a̱mi. Luɔ̱c nyaar la thɛr kɛ jɔk duc. Jɔk duc ni jɔk ni tɛr ni la thɛr ɛ a lɛ bi ti lo̱k. Ti a lɛ bi tom la thɛr kɛ jɔk. Aiwa. Ti ŋa̱c ɛ gua̱a̱ wä ji̱ ma thok nyaardä. Nyaar la thɛr kɛ jɔk duc. Aiwa. Kui̱ nɛ a lɛ bi tɔt. Ti a thɛr kɛ jɔk duc. Aiwa. Ci lɔcda tɛth kɛ tin diaal ca lat. Kɛ man nyaal mi lo̱kɛ, mi lo̱kɛ. Nɔmɔ thok kui̱. Ci kuën, ci kuën, ɛn te, te ni jɔk. La ŋɔ̱ŋ ɛ bɛ riet, bɛ riet, bɛ riet bi. Tämɛ. Ci nhök kɛ ji̱ mi, cɛ jɔɔc ɛ gɔaa. Diɛw jɛ cia liɛŋ kä cia ni. Täm banɛ ben kui̱ ciɛ mani wut kɛ. Lo̱do̱ gatdiɛn, cɛ wä go̱o̱rɛ kɛ nyal ni pek mi dɔ̱diɛn. Lo̱do̱ cɛ nhɔk bɛ kuɛn. Lo̱do̱ kuɛn ca lar kɛ. Yɛn min bia lar bä, ɣöö cakɛ rɔ nhɔk, cakɛ rɔ mat kä nhök, ɛn ci gat la jɛ nhɔk, ɣöö bɛ nyam bɛ kuɛn, kiɛ bi ni kuɛn ji̱ dhɔaar. Yɛn bia lar. Tuɔɔk kɛ ji̱. Amen. Ren dan ni lar. La ɣöö kɔn, ci buɔ̱n kärä. Cakɔ jɛ lɔk gua̱a̱n ɣöö gatda bɛ Nyajuɔk bɛ kuɛn. La bikɛ a ciɛk. Bikɛ a ciɛk kɛnɛ cɔwdɛ. Bakɛ kuɛn mɔ. Bakɛ jɛ support kɛn. Kɔn diaal kɔn ji̱ ci mɛ. Kä tëë lɔcda. Mɛ dan ci nɛ manɛ. Ci gatda jɛ lɔk. Okay. Okay. Yeah, käm ni kuan, käm ni kuan. Ɛ gɔaa. Kämɛ, ɣän däman ti. Ɣän thil jiath dɛn. Okay. Ɣän thil jiath dɛn. Yeah. Ba yɛ ba ji̱ dɛn. Ɣän däman. Okay. Ɛn ɣöö cɛ kuɛn ro̱o̱l ɛmɛ. Wa kɔn kɛ kɔn ciëŋ ben kä kɔn ciëŋ kä yɛn jiɛn lɔc. Kan nya luɔt yɛ gan ni ma. Kä kan ni riaŋ dɔŋ bɔ gan ni ma. Kɛ kɔn kɛ mi ci gat a wä kä yɛ. Kuɔr kɛ kɔn yɛ kɛ. Ɔ tɛmɛ kä gat ni mɔ. Ni ca kan ni kɔn. Ey. Thil mi bi yɛn kä tin la kam kɛ raan kɛ wä ca raan kan kɛ baaŋ thil mi kam kɛ gua̱n. Ɛ? Thil ilɛ la pan. Ɣöö bi jɛ da̱a̱r wi̱i̱ jiec cä kɛ yuɔr piny pan. Kɛ thok kiɛ kɛ ciɛ wä kui̱c. Ey, kɛ thok. Ba wä ni kɛ thok. Kɛ thok. Okay. Tɛn. Okay. Cä kɛ kam kɛ pan. Jɛ gɔaa. Ɛ? A tɛn mi bi kɛ dhil thok. Okay. Ɛ? Gɔaa lɔ. Kɔn ji̱ cieŋ kɛ. Na jɛ dɔ. Dɔm bi kɔn mak ti bi kɔn mɔ ɛ gua̱th. Kɛ ma thun dee riɛk di̱t. Cä ŋi̱i̱c ciek, cä ŋi̱i̱c gat di kuɛn kɛ ciek tëëdi. La wi̱i̱ a ti̱i̱t la bi. Kä gat la ŋot bi jɛ i̱ gat mi tɔ̱. Kä man di̱t ɛ baŋ ɛ pi̱i̱t. Mi bi ciek gat di ben däk kiɛ ci rɛ mat bi nhök ɛmɔ bikɛ bi cieŋ dɔɔriɛn. Yɛn la na ni diaal ɛ ti ni ji̱ Kuɔth diaal ɛ ti. Wec a wec pa̱a̱r, wec a wec pa̱a̱r mɛn. Ɣöö Kuɔth cɔɔt diɛɛŋ ɣöö wec ku duel kuɔɔr ji̱ mɛn. Cä ram ba thiec kɛ tɛr gua̱n, kamɛ jɛ dɔ̱mac ɛ bo̱o̱th cɔɔt diɛɛŋ. Canɛ bakɛ ciöt ŋa? Canɛ bakɛ ciöt ŋa? Ɛ gɔaa. Kä lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɣän a la ɣaw kä la tɔ̱. Kä cä bi̱i̱ mɛ la. Kɛ ɣöö walɛ cäŋ ɣän ɛ gatdä dee raw. Canɛ ɣaw kä dee kiɛɛr kɛnɛ mɛ dee nhɔk kä bä guur. Kuɛ la ɣöö Kuoth la kɛnɛ kui̱. Jɛn dee pee raw. Ɣän cä tɛth luaac cä lar. Kuɛn ɛmɛ yɛ lɔcdä tɛth. Mɛn tɛth kɛ lɔcdä thi̱n ɛ ŋäc nath. Kɛ kɔn cual nɛ i̱ ciɛ nyɛnyɛɛr. Gɛɛ jɛn i̱ kuɛn canɛ bi puɔ̱k lupɛ tɔc ɛn te bi̱i̱ ɛ tɔc. Kä ni yɛn ɛnɛn ta̱a̱ kɛ Nyayan. Kä ni cä. Ɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ da̱ŋ rɛw cä rɔ mat. Lɔcdä tɛth. Ɣän cua lɔc Nyabɔl Tuuc Car. Jɛn ɣän gat nhiam kä Tuuc. Kua la cɔal kɛ Nyabɔl Rɔl Nyaŋ ko̱ la raan kɔn gua̱n cak. Gat ɛmɔ gurä. Gat Tuuc. Gua̱nda ya gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wut ɛmɛ yɛ pëëk. Tuut ɛ kɛɛr. Tuut ɛ dee gat ɛmɔ. Kɔn ɛ kɔn gat li̱t ja̱ŋni. Tëë gat li̱t ja̱ŋni mi te thi̱n. A kuän kɛ cäŋ dee kɛ cuɔt Jesus. Kä ŋa̱k ɛ wee nɛnɛ bi dämaar kuän kɛ cäŋ dee rɛ wä bi gua̱nda kɛ jɔɔc yɛ gat li̱t ja̱ŋni. Kɔn nyan ɛ ŋiɛc ɛ gɔaa. Gua̱nda mɔ tɔt mi. Gua̱nda mɔ yɛn ɛ ŋiɛc. Go̱o̱l a duŋ ti̱i̱r ɛmɛ ɛ gat juak diɛw. Diw di̱t ni jɛn ɛ guut dɛɛŋ. Kɛ guut ɛmɔ la dap. Gaat kɛ duŋ ŋuan kɛ ti̱i̱. Duɔ̱ɔ̱r jiac ɛ kɛ tämɛ dee yɛn ɛ nɛn a dur, a dur, a dur, a dur, a dur, a dur. Makuei, Makuei, Makuei. Makuei, Makuei. Makuei, Makuei. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kä kɔn nɛy kɛ gua̱r gua̱a̱n. Kä kɔn nɛy kɛ jɔk guɔ̱p. Man nɛy bɛr kɛnɛ guɔ̱p. Ɛn raan ɣän colɔ, ɣän colɔ jiäkda. Ɛ ciötdɛ ciaŋ ɛ gua̱n ɔ tuutdä. Gua̱n ɔ tuutdä ɛ cuɛk. Kuɛ la ɣöö mëë ciaŋ kɛ jɛ tuuc ja̱a̱k kɛ jɛ ɣöö piɛŋdɛ tikɛ kä cuɛ wä cuɔ̱ŋ ɛ jɛn ca tha̱a̱ŋda ɛ colɔ. Ciɛ na tikɛ. Cu wen ɛ nɛn. Ɛ wä ca̱ŋ gua̱n. Ɛ ɣän lɔcdä tɛɛth. Kɛ ɣän jɛ kuëën dhɔra. Kɛ ɣän gat ka̱a̱ŋ ŋa̱cni puɔ̱nydɛ. Ci raan den ɛmɛ lar jɛ. Cä ŋëë ŋa̱n a gua̱a̱m cä mac jɛ dan nya wuɔk i̱ bä raan kɛ ciötdɛ cä rɔm rɛy ŋa̱n. Kɛ ɣän bä ɣän nyɛ nyaal ciek ɣɔaa. Ku lɔcdä tɛɛth. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy kuɔ̱ny cieŋ na kɔn ciɛ nyinyɛɛr. Tɛ̈th luaac di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣɔ̱k a thilɛ kɛ riɛk di̱i̱t maar. Lɔc ca dap kɛ gaat man kä ca dap kɛ nyiee man. Thilɛ duŋ yaŋ bi tekɛ diw. Mi wä Nyajuɔk. Man nyan mi dan cɛ lar nɛnɛ la nɛ thäk kɛ jɔk tec. Ɣän ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ yiëë ta̱a̱ kɛ jɛrkan ŋuɔ̱t ɛ thatdɛ kɛ kä kɛ nyin tiɛɛni te bi wi̱c mään täämɛ kɛ jɔk tec. Mi wä Nyajuɔk mi wee thaar ɛ guäl. Ci lɔcdä tɛɛth. Amen. Bä ŋa̱c i̱ cä lɛt. Ɔ yɔ. Mi ku duŋ gua̱a̱r ɛ diath thilɛ wä tuɔɔk i̱ yɔ ba lar thaar ɛmɛ ya bi piny. A jiɛn a bi nɛy kulɛ jakä kuac kɛ ta̱a̱ kɛ nyin tiɛɛni. Kä ta̱a̱ kɛ wi̱c kɛ wi̱c ɛmɛ wi̱c ci lɔcdä tɛɛth kɛ ciöt Yecu kuäär kuäär. Amen. Gaat gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱ rɛy di̱i̱t kä kɛ bi tëë cuc. Jɛn kui̱ ŋi̱i̱cä kɛ cäŋ kɛɛl. Ni mëë kui̱ yɛ ni̱n ɛnɛ. Kɛnɛ rɛy lɔr mi jiɛɛk kä duec kɛ juɛc. Walɛ tin gɔw i̱ ciɛ lɔk kɛ no̱o̱ŋ kuɔny cäŋ da̱a̱r. Nyiee muan diaal ka̱thi̱n rɔ bɛl ɛ nyaathuɔɔk. Ani bia diet ɛ da̱a̱r kiɛn. Ɛ nyiee mak ga̱a̱r ɛ ciɛ Yecu Kuäär kuan. Nyiee mak ga̱a̱r kua lɔ̱ŋ ca jɛ lɛ ki̱t ca kä thuŋ ki̱t. Kɛ kui̱c ma jɛ tɛ luaak in la go̱o̱r kɛ. Kɛ cuɔ̱ŋ bi na ba tɛ luaak ba lar kɛ thɔk. Tɔmɛ ci kui̱ da̱ŋ rɛw cikɛ ruac. Ci kɔn niɛŋ kä ci kɔn niɛŋ. Kɔn ci gɔal Kuɔth diaal ci ben wanɛ mɛ. Kɛ kui̱c mɔ ni da̱ŋ rɛw tin ca muɔ̱r mi gɔaa ca lat. Kɛ kui̱ ɣöö ni nɛ nhɔk kɛnɛ i̱ mɛ bi kɛnɛ lat rɛy nɛɛt diaal. Bi kɛnɛ lar jɔc ɣöö lɛt kɛnɛ dua̱a̱diɛn i̱ wän kä. Tɔmɛ gua̱a̱th bi kui̱diɛn ɛ baŋ ɛ kui̱diɛn. Ɣöö bi kɛn duɔ̱ɔ̱r bi kɛnɛ lar. Ɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r lar. Tiɛ mi bi rɔɔdɛ lar. Min bi rɔɔdɛ lar. Ɛ ɣöö nyal ca nɛn ca ŋäc ni nyal mi tëëdi kiɛ mi tëëdi ca waŋni ca guic. Lun ɛ wut bä ca waŋni ca guic bä. Tɔmɛ bi rɔɔdiɛn jiɛc bi wurɛ jiɛc kɛ nhiam bɛ waŋ nyal. Bɛ lɛp ala ba waŋ nyal ba gurɛ nɛ. Lun ɛ kɛ rɔɔd ni jɛ, ɛ kɛ rɔɔd ni jɛ. Ɛ mi cɔal i̱ pikir nɔ. Lun ɛ kuɛ bi yɛn bi ja̱a̱n. Lun ɛ kuɛ jɛ yɔn ni bi jiɛ jɛ kɛ rɔɔdɛ. Mi nhɔk kɛ Nyajuɔk ni bi jiɛ jɛ rɔ yɔ. Mɛn ni riɛl bɛ ri ri jɛ ben kuɛ dɛ wä kɛ wä bɛ biu kam raar. Ya guic yɛ jɛ gua tɛn jɛ guic gua. Kɛ ti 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 kɛ ni cok ti ti riɛk la ka guic jɛ. Ki jɛ mɔ. Ba kɔm ni kɛ ba ku yɔ tɛn wan kɛ kuɛ ti kɔm kɛ ni nɛ kun ben nen. Kɛ mɛ lɛ rɔ. Kɔm ni kɛ kɛ kua dɔm ba mɛ. Bi guic bɛ kun ben tɔk ba mɛ bɛ waŋ kun lɛ. Ba kun lɛ. Kɛ kua kɔm ni kɛ ba kun ben dɔm yɛn bɛ. Nhiam wan mɛ. Thilɛ ŋu, thilɛ ŋu, thilɛ ŋu. Kiɛ dee kɔn guic. Ya, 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 ya. Ɛ, ya kuti, ya kuti, ya kuti, ya kuti. Ɛ, wa, wa, wa. Aŋu naŋ ni thin nɔmɔ.